Hola. Soy Santi Teorías, bienvenidos a mi canal, donde les traeré vídeos todos los días o cuando pueda. Aquí exploraremos historias, teorías y curiosidades que seguro les van a encantar. Los quiero y gracias por acompañarme en esta aventura. Aviso importante: todo el contenido presentado en este video, incluyendo imágenes, música y otros recursos visuales o sonoros, no es de mi propiedad. La única creación original en este video es la historia narrada. Este video se realiza con fines entretenimiento, educativos y de narrativa, respetando los derechos de los autores originales. Gracias por disfrutar la historia y apoyar la creatividad. Los dioses entran a la sala, abriendo las puertas con violencia. El ambiente está cargado de enojo. Zeus. Maldito Buda. Nunca pensé ver a uno de los nuestros traicionar tan descaradamente. Odín. Esto no es solo una traición, es una vergüenza para el panteón entero. Ponerse del lado de los humanos, patético. Thor. Con gusto le partiría el cráneo con Mjolnir. Un dios que abandona su deber ya no merece llamarse dios. Shiva, golpeando la mesa con furia. Ese bastardo, se cree iluminado, pero lo único que hizo fue faltarnos el respeto. Yo mismo lo haré trizas si se cruza en mi camino. Loki, riendo con veneno. Oh, pero admitámoslo, la jugada fue deliciosa. Ver sus caras de furia me alegra el día, aunque claro, yo también quiero ver a Buda pagando por su insolencia. Hades, con calma helada. El orden debe respetarse. Un dios que escoge a los mortales sobre los suyos, merece ser borrado. Ares, levantándose con rabia. Buda es un traidor, y los traidores mueren. Denme la orden y lo despedazo aquí mismo. Apolo. Y lo peor de todo es que lo dijo con orgullo, como si fuera superior, basura de Dios. Poseidón, mirando con desprecio. Ni siquiera es digno de que lo recordemos como uno de los nuestros. Un traidor debe hundirse en el olvido. Indra, tronando con electricidad alrededor. Ese insolente se atrevió a desafiar a todos los cielos. No se saldrá con la suya. Hera, con una risa amarga. Un dios que juega a ser héroe de los humanos, qué ironía. Que los mortales lo lloren, porque su fin está escrito. Afrodita, entrecerrando los ojos. Oh, pero no podemos negar que sabe cómo llamar la atención, aunque esta vez, lo ha hecho para cavar su propia tumba. Anubis, bebiendo. Jajaja. Traición, caos, odio, esto se está poniendo divertido. Buda derrotó al demonio en una unión con Cero. Así es como la humanidad se lleva el sexto duelo. La confianza de los dioses ya caída por el suelo. Zeus no va a permitir que le vuelva a pasar eso. Por eso no puede salir. Zeus, golpeando su bastón contra el suelo. Otra vez ese maldito traidor saliendo victorioso. Esto es una burla para los dioses. Odín, con voz grave. No solo nos desafía, nos humilla frente a los humanos. Thor, apretando el mango de Mjolnir. Juro que lo aplastaré yo mismo. Ese iluminado no escapará de mi martillo. Shiva, con los ojos encendidos. TSK. Que siga ganando solo hace que mi sangre hierva más, quiero destrozarlo con mis propias manos. Loki, sonriendo, pero con rabia contenida. Jajajaja, qué irónico. Los dioses rabiosos y los humanos celebrando. Pero admito que me revienta verlo con esa sonrisa de sabio. Poseidón, con desprecio. Un dios que vence y además se arrodilla por los mortales, indigno. Indra, tronando de furia. Que alguien lo calle de una vez. Me ofende solo verlo en esa pantalla. Ares, golpeando la mesa. Basta de tolerar a ese bastardo. El siguiente combate debe ser nuestra venganza. Hades, con calma oscura. La victoria de Buda no es eterna, tarde o temprano caerá. Pero la pregunta es, ¿quién de nosotros lo hará pagar? Apolo, cruzando los brazos. Ese traidor solo ha encendido la chispa. Ahora necesitamos una respuesta. Hera, arqueando una ceja. Entonces, decidamos, ¿quién será el próximo en bajar al campo de batalla? Zeus, con una sonrisa peligrosa. Bueno, ¿quién de nosotros adivina quién saldrá ahora? Mira ahora, un dios cualquiera. No quiere volver a perder ya de ninguna manera. Y se escucha entre ellos alguien con mucha confianza. Esta vez, yo seré quien salga. El rey del inframundo iba a combatir en persona. ¿Por qué haces esto? ¿Cuál es tu motivación? Shiva, abriendo los ojos. Hades. Tú. Hera, sorprendida, murmurando. Hermano de Zeus, no esperaba que fueras el siguiente. Indra, riendo con sorna. Diablos, pero qué transformación, Hades. En esa pantalla luces como todo un emperador de la oscuridad. Zeus, riendo nervioso. Joder. Ese no parece el mismo Hades que se sienta ahí tan calmado, ese tipo es un monstruo elegante. Ares, con una sonrisa torcida.
Ay, Dios mío, pero qué guapo. Ni parece el señor del inframundo, parece un rey de otro mundo. Loki, aplaudiendo con una risa. Vaya, vaya. El señor de los muertos se robó la pasarela. Te ves más cabrón que nunca. Poseidón, arqueando una ceja, algo celoso. TCH, hasta yo debo admitirlo, esa aura es diferente. Es como si estuviera viendo a otro dios. Apolo, con envidia evidente. Increíble, hasta el inframundo tiene estilo ahora. Hades, mirando la pantalla en silencio. Zeus, con orgullo y seriedad, cerrando el puño. Ese es mi hermano, el rey silencioso. Si alguien puede restaurar nuestro honor, es él. La convicción que en su mente le obsesiona. Tengo que vengar a mi hermano Poseidón. Una pared se rompe, entre dioses aparece un tipo de ojos vendados que humillaré si ya descubren que por los humanos será el contendiente. El rey de los humanos llamado King Shi-Huan. Por la grada de los dioses entra, no le importaba. Un camino ante él se abre mientras bajaba. Sus súbditos. Poseidón, levantándose de golpe. Sí. Véngame, hermano. Haz que todos recuerden el poder de nuestro linaje. Ares, golpeando su lanza contra el suelo. Eso. Hades no solo pelea, Hades extermina. Hera, mirando la pantalla con los ojos brillantes. Jamás lo había visto tan imponente, ni siquiera los mortales podrán resistir esa presencia. Zeus, orgulloso, con una sonrisa torcida. Ese es mi hermano menor, el único que nunca me decepciona. Indra, con tono burlón, pero tenso. Pues el humano que salga tendrá que ser un loco, porque pararse frente a esa sombra viviente es como aceptar la muerte. La cámara cambia. Aparece el humano, caminando con la misma imponencia que Hades. Loki, silbando. Bueno, mírale la cara al humano. Hasta parece que viene a repartir funerales, no a recibirlos. Shiva, dando un paso al frente, sorprendido. Ese no es cualquier mortal, su aura, casi parece la de un dios. Apolo, cruzando los brazos, serio. TCH, insolente, pero impresionante. Está de pie ante Hades como si fueran iguales. Poseidón, gritando otra vez, con furia. Atrévete, humano, y te ahogarás en la sombra de mi hermano. La sala se llena de tensión, todos expectantes, viendo cómo dos fuerzas colosales se preparan para chocar. A quien el tanto lo respetaban, era el gran emperador, dejó a China unificada. A todos cautivaba el rey con su elegancia. Su balón fusionaba, listo para la batalla. Y Hades por su parte, su arma vuelve un arte. Aunque él no lo pidiera, su hermano va a vengarle. Cuando Hades caminaba, todos quedan asombrados. Y cuando él los miraba, se inclinan ante él. De los más fuertes de Grecia, el mayor hermano. Desde el profundo infierno del inframundo, el rey. La séptima batalla del Ragnarok comenzaba. Rey contra otro rey, cara a cara se enfrentaban. Shi-Huan, verdad, no tiene que ver contigo. Pero han matado a mi hermano, tú te llevas el castigo. Y le lanza el primer ataque. Zeus, levantándose, con la voz grave. Hermano, eres la cima de nuestra estirpe. Hera, cubriéndose la boca, casi sin aire. Esa presencia, es como mirar la muerte misma caminando con orgullo. Poseidón, golpeando la mesa con el puño, emocionado. ¿Sí? Mi hermano viene con mi tridente. Mi legado no ha muerto, vive en él. Ares, con los ojos brillando de fanatismo. Dioses. ¡Qué entrada! Eso no es un simple rival, es la encarnación de la guerra misma. Shiva, medio en broma, pero con respeto. Ja, si yo tuviera esa aura, ni necesitaría pelear. Los humanos se arrodillarían solos. Indra, tenso, cruzando los brazos. No es un aura, Shiva, es la certeza de que nada puede detenerlo. Loki, sonriendo de lado, intrigado. Uf, y yo que pensé que ya había visto lo más grande en este torneo. Este cabrón brilla más que el Olimpo entero. Apolo, apretando los dientes con celos. TCH, maldición, incluso el brillo de su lanza eclipsa al sol. Zeus, con un rugido orgulloso. El rey ha bajado a la arena. Ahora que tiemble la humanidad. Le sigue más estocada, pero sin Shi-Huan esquiva cada golpe que lanzaba. Y cuando pareció darle de un extraño movimiento, el humano manda a Hades a volar en un momento. Rey del inframundo, has dicho verdad. Perdona, pero para un solo rey hay lugar. Quien venció al rey demonio nada tiene que temer. Ya se ha arriesgado por su gente y no duda hacerlo otra vez. Me recuerdas un gran rey humano, al rey del mar. Y lo juro como su hermano, no voy a perder jamás. Hades cambia. Zeus, golpeando con furia el suelo de la sala. Eso es inconcebible. Ese mortal devolvió el poder de un dios. Shiva, inclinándose hacia la pantalla, con una risa nerviosa. Maldita sea. Ese humano no vino a morir, vino a bailar con la muerte misma. Hera, cubriéndose la boca, asombrada. Nadie debería sobrevivir a un ataque del rey del inframundo. Ares, apretando la empuñadura de su lanza. ¡Qué insulto! Hades es el último que debería ser puesto en ridículo.
Poseidón, con la voz baja, mezcla de dolor y orgullo. Hermano, aún cargas mi legado, incluso en esta batalla. Loki, riendo con sarcasmo, aunque curioso. Así que hasta el rey del inframundo se deja llevar por la nostalgia. Vaya sorpresa. Indra, golpeando la mesa, enojado. Las emociones lo hacen vulnerable. Pero en él, parece que lo hacen aún más peligroso. Apolo, cruzado de brazos, con un dejo de celos. Incluso al recordar a su hermano muerto, su presencia eclipsa la mía. Maldito sea, Zeus, ahora más calmado, pero con un orgullo feroz. Ese es Hades, mi hermano mayor, la sombra y la fuerza eterna de nuestra sangre. Su postura, aplastador de tierra. Aplastar al humano pareció ganar la guerra. Empaparme de sangre no me agrada mucho. Bueno, seguimos luchando, rey del inframundo. Pudo recibir su ataque y seguir sonriendo. De un rey no me esperaba menos. Las ráfagas estocadas van directo a Kinshihwani. La fuerte lanza de Hades no volvía a presionar. Pero hay algo en su mirada que dice no será igual. Algo sale de su boca, lograba contraatacar. Se dio cuenta. Ares, gritando, incrédulo. Esto no puede ser. Un humano jamás debería estar a la altura de Hades. Era, con los ojos muy abiertos, casi sin aliento. No lo entiendo, ¿cómo es posible que un simple mortal esté igualando al rey del inframundo? Shiva, riendo nervioso, moviendo los brazos. Ja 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 ja. Es de locos. Ese humano pelea como si fuera un dios más en la mesa. Apolo, apretando la mandíbula, molesto. Insolente. Ni siquiera los astros deberían compararse con él, y ese mortal lo está logrando. Poseidón, murmurando, con mezcla de rabia y sorpresa. Así que este es el humano que se atreve a enfrentar lo que yo fui incapaz de derrotar. Loki, aplaudiendo, divertido. Magnífico. Esto es lo que me gusta ver. El rey del inframundo siendo puesto a prueba por carne y hueso. Zeus, serio, con voz grave. Pocos, muy pocos podrían mirar a Hades a los ojos y no temblar. Ese humano es distinto. Indra, golpeando la mesa con rabia. No me jodan. Esto es una humillación. ¿Desde cuándo un mortal puede levantar la cabeza frente a los dioses? Fue su aliento que lo desarmó. El flujo de su fuerza con eso desmoronó. Puedo ver todas ellas estrellas dentro de ti. Un don casi imposible, supo conseguir. Pero su gran habilidad debía de costarle algo. Eso es lo que significa en este mundo ser humano. Él tenía la misma herida que Hades tenía en su torso. Por eso es que odio luchar con mis ojos. Ganó. Era, tapándose la boca, confundida. Pero si Hades nunca lo atacó. ¿Cómo puede ese mortal tener la misma herida que él? Ares, gritando, furioso. Esto es absurdo. No tiene sentido. ¿Qué clase de truco barato es este? Loki, riendo fuerte, señalando la pantalla. Ja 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 ja. Mírenlo. Ese humano lleva la misma cicatriz que el rey del inframundo. Esto ya parece un maldito espejo. Poseidón, serio, con el ceño fruncido. No. No es un truco. Ese vendaje en sus ojos, quizás carga el mismo dolor que mi hermano. Shiva, inclinándose hacia adelante, intrigado. Entonces por eso dijo que odiaba luchar con esos ojos. Tal vez comparte la condena de Hades. Zeus, golpeando el bastón, con voz grave. Sea coincidencia o destino, eso solo significa una cosa. Esta pelea está más ligada de lo que pensamos. Indra, sorprendido, pero con tono arrogante. ¿Un humano reflejando el dolor de un dios? TCH, qué espectáculo más patético, pero intrigante. Apolo, con los brazos cruzados, murmurando. La venda, el ojo, ese sufrimiento compartido, no puede ser casualidad. Este don tras mucho dolor sufrir. Lo que veía en los demás sentir lo sentía también. Mantuvo a ella su promesa y todo dejó por cumplir. Es por esta habilidad que soy el mejor rey. Rey del inframundo, sin duda eres muy fuerte. Pero le hice una promesa a alguien en particular, que sería el mejor rey de todos para siempre. Es por eso que no puedo perder con nadie más. Hades no va a perder, es nuestro hermano mayor. Ya lo tienes, Kinshihwan, acaba con ese dios. Eres digno de ser rey y sin dudar un segundo te responderé como el rey del inframundo. Hades se corta su pecho de... Shiva, golpeando la mesa, emocionado. Ja ja ja. Eso. Así es como deben pelear. Esto no es un combate, es un cataclismo. Era, apretando el brazo del asiento, con el corazón acelerado. Por todos los cielos, cada golpe es como si el mundo fuera a partirse. Ares, levantándose, con el rostro desencajado. No respiren. Esto es lo que esperaba. Gloria pura en combate. Loki, riendo mientras se inclina hacia Zeus. Mírenlos, hasta parecen dos espejos luchando, el dios y el humano respirando al mismo ritmo. Poseidón, susurrando, con los ojos fijos en la pantalla. Hermano, llevas mi tridente, y aún así ese mortal logra devolver cada ataque.
Esto es imposible. Indra, con el ceño fruncido, mordiéndose el labio. Ese humano es un demente. Está desafiando a la mismísima muerte y no se dobla. Apolo, medio celoso, medio asombrado. La arena entera parece inclinarse ante ellos, casi me hace olvidar que son mortales y dioses los que luchan. Zeus, riendo fuerte, rompiendo la tensión. Hermes, trae más palomitas. Esto ya superó cualquier maldito teatro. Hermes, asintiendo rápido, con una sonrisa nerviosa. Enseguida, padre. Pero no me haga perder ni un segundo de esto. Sangre baña su cara, ahora el aliento del humano ya no lo dañaba. Su arma se transforma al unirse con su sangre. Ahora el rey del infierno es más fuerte que antes. Rey de los hombres, este es mi as bajo la manga. Quiso frenarlo como antes y su armadura se carga. Pues él es el dios en que los dioses más han confiado. Como su hermano mayor nunca seré derrotado. Zeus, con una carcajada profunda, golpeando el apoyabrazos. Eso es, Hades. Demuestra de qué está hecho el rey del inframundo. Odín, con los ojos abiertos de emoción. Riendo suavemente. Vaya locura. Ese humano lo hizo arrodillarse, pero Hades se levanta como si el infierno lo impulsara. Loki, burlón, pero con respeto oculto. Uf, hasta yo me estremecí. Ese viejo sí que sabe cómo convertir una caída en un juramento divino. Poseidón, su voz temblando, mezcla de orgullo y melancolía. Hermano, me haces recordar que incluso en la derrota, los dioses mantenemos la frente en alto. Ares, gritando de pie, como un fanático en un coliseo. Eso es espíritu guerrero. Levántate y hazlos temblar. Indra, con el ceño fruncido, cruzado de brazos. TSK, arrogante como siempre, pero admito que su determinación es digna de un dios mayor. Apolo, sonriendo, recostado con altivez. Ese juramento, son palabras que ningún humano puede igualar. Aunque, claro, ya vimos que este sí se atreve. Hermes, riendo nervioso mientras reparte palomitas. Ni en mis crónicas más exageradas escribiría algo así. Esto ya parece un mito dentro del mito. Prometió y su única convicción, no perder ninguna lucha por el amor que sintió. Por amor a sus hermanos, al humano o a cualquiera. Está dispuesto a matar por honrar esa promesa. Su noble figura, Dios es llena de confianza. El rey de China herido perdió sus mejores armas. El poder del dios era en verdad abrumador. Pero el humano no cede, a un último golpe todo apostó. Sin importar cómo yo quiero ganar, mi poder completo te voy a entregar. Solo un rey puede entender a un rey de igual a igual. Ambos lo sabían, estaba cerca el final. Ellos se juegan todo. Zeus, levantándose emocionado. Ese es mi hermano. El verdadero rey de los dioses. Loki, riendo con sarcasmo. Jajaja, vaya, vaya. ¿No te da vergüenza mirarte a ti mismo como si fueras el protagonista de una obra de teatro? Hades, sentado en la sala, con calma y voz grave. No es vanidad, Loki. Es simplemente la verdad. Yo soy el peso del inframundo, y lo que ven es mi deber. Shiva, riendo fuerte, golpeando la mesa. Jajaja. Me gusta cómo hablas, inframundo. Esa furia es digna de un rey. Hermes, anotando mientras come. Historia viva frente a mis ojos, este momento no tiene precio. Ares, apretando los puños con emoción. Eso es sangre, guerra y gloria en un solo ser. Hermano de Poseidón, eres digno. Poseidón, mirando fijamente la pantalla, con una sonrisa rara en su rostro. Jamás te lo dije, pero eres más cruel de lo que yo jamás fui. Apolo, con calma, medio riendo. Y aún así, hay belleza en esa destrucción. Oscura, pero belleza al fin. Indra, mirando con respeto, cruzado de brazos. La batalla está cerca de decidirse, pero admito que hasta yo siento un escalofrío viendo tu poder. En un último ataque, pero parece imposible a ese dios poder ganarle. Su lanza lo perfora, el emperador pierde un brazo. Todos vaticinaban que ya estaba derrotado. Qué hermoso, veo todas las estrellas. El rey se pone de pie, deja las gradas inquietas. Un rey no duda, no depende de nadie, y un rey jamás se rinde, eso es lo más importante. Aún estando moribundo está listo para otro round, y las voces de su gente gritaban por Qin Shi Huang. Me parece ser prudente pero no va a claudicar. El viejo rey de todos, todo en ello dejará. Aunque por su estado parecía ya estar perdido, los ojos del rey decían no se había rendido. Estoy orgulloso de luchar contigo. El dios la ataca con el golpe más fuerte que ha concebido. Pero el rey de los humanos, sin duda en un momento, utiliza contra el dios su más fino movimiento. Así es como debe ser un rey perfecto. Destroza su arma, gana con su último aliento. El dios derrotado solo le queda un lamento. Perdón hermanos, no pude cumplir mi juramento. Pone su mano en el pecho por respeto a su rival. El rey gana la batalla para la humanidad. El silencio invade la sala.
Todos los dioses quedan paralizados. Zeus, golpeando el suelo con rabia. ¡No! Tú no podías caer. Eras el mayor, el que cargaba con todo. Poseidón, con los ojos húmedos, apretando la mandíbula. Hermano, siempre llevaste el peso, y aún así mueres pidiendo perdón, injusto. Ares, temblando, con el rostro rojo de ira. Maldito humano. ¿Cómo se atreve a hacer caer al rey del inframundo? Que lo borren de la existencia. Hermes, con la voz quebrada, bajando la mirada. Ni siquiera la eternidad parece suficiente para contener ese dolor. Loki, por primera vez serio, sin burla en su voz. TSK, y yo que pensé que eras invencible. Admito que me equivoqué. Shiva, apretando los puños, con furia mezclada con respeto. Caíste, pero lo hiciste como un dios que jamás se arrodilló. Ese final, es grandeza pura. Indra, en voz baja, impactado. No pensé que vería al rey del inframundo ser arrastrado por el viento como un mortal. Todos miran de reojo al Hades sentado en la sala, que permanece en silencio, su mirada fija en la pantalla, con el puño cerrado. Hades, en la sala, murmurando. Incluso en la caída, sigo siendo el hermano mayor. El ambiente en la sala es pesado, casi fúnebre, mientras los fragmentos del alma de Hades en pantalla se desvanecen por completo.